Nyob zoo na yom, nyob zoo thab nrog cov FC sawv daws. No yuav los muab ob rab kav hlau no review me ntsis yom. Rab no yog MC yom, MC. Nyuam qhuav pab koj tau yom, rab no theem alu yom, koob Discovery, kav 50 xees yom, 12 kiu yom. Thaij no phab tau na yom, thaij no phab tau, phab ces luv xwb yom, phab ces luv luv xwb. Qhab nraj ntawm koob no yog 4 yom, lub 16 kuv nco 42, nws muaj xeem na yom, nws muaj xeem li xim ntsuav, xim liab, xim dub, peb xeem yom. No yog vau pab noj yom, vau pab noj. Vau thaum koj yuav pab ces koj cov tsua kom tag ces koj pab hauv no yom. Theem no qhab nraj lub theem no yog 0.42 los yog 45 L xwb na yom, lub no tsis yog cov 5 L yom. Rab no yom, rab no yog Tactical 2025 thiab yom, theem ib yam nkaus yom, ib do ntau, ib do ntau, txiv neej yawg ntsuas ces ib do ntau. Kav kuj kav 50 yom, kav 50, 12 kiu thiab, khej kuj ib yam nkaus thiab yom, khoom xeem nkoj tag nrho. Rab no yog Tactical yom, no yog xub toos na yom, xub tua xub toos no yog xub to yom, xub to yom no, xub toos, xub tua kiag no. Koob BSA yom, rab pem no koob BSA zoo yam cov no yom, lawv ua rau nyob rau teb chaws Suav yom. Cov no yuav yog ib maim cab hauv plawv kiag xwb na yom, nws muaj kiag ib lub qe qaum dub dub hauv plawv xwb yom. Koob no zoo nkauj heev thiab pom tseeb heev yom. Tam sim no tib neeg nij nyoom tshaj plaws cov hauv no na yom. Hauv no ib yam nws tsis yog cov kim kim kuj tsis yog cov pheej pheej yig yom, nyob rau laj dab peb cov kwv tij Hmoob tua tau yom. Pab mam li ob lab tawm tej no yom, ces sawv daws puav leej tua tau. Cov pheej yig ces cov no yom, cov pheej yig cov no, cov no cov ib lab tawm yom. Xoom cai hom twg nug tau yom, mos txwv kuv muaj yom, mos txwv muaj. Ib kab no 300 tawm lub me ntsis yom. Yog cov zoo no, zoo nkauj heev. Cov mos txwv no zoo nkauj heev. Khoom hoo nkas na yom, khoom hoo nkas. Cov no tsis yog tuav rau dig tom tej yom, qhov no khoom hoo nkas xav los txawm teb chaws los yom. Xoom cai kab npau twg los nug tau yom. Muaj khop xub na yom, muaj koob xub koob xoom khop xub na yom, nej yuav ces mus txog ces tua xwb na yom, txog ces tua xwb. Map yom, lub map zoo no na yom, map no ntim tau 11 lub yom, map ntim tau 11 lub. Zoo nkauj kawg nkaus li. Nyiam hom twg los nug tau yom, nyiam hom twg nug tau. Li ntawd na yom, sib ntsib dua. Npawb xov tooj yog 91187122 na yom. Rab no lawv qha lab tuaj yog 7 lab tawm me ntsis yom, rab no yog 9 lab tawm yom, ho yog dhau lub koob no rau rab no ces 8 lab tawm yom. Tej xoom cai hom li cas los nug tau yom. Koob kim ces phom kim zog na yom, koob pheej yig ces phom pheej yig zog na. Hab pab kav kav rau nej thiab na yom, nej coj mus tua tsis raug hloov kav rau nej, yog pheej na yog rau lub hli yom. Li ntawd na yom, sib ntsib dua.